Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? I've made a mistake. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Iselin's head is bigger than a watermelon. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. It has gone colder, hasn't it? Mae di oeri'n tydi? Mae di oeri'n tydi? Mae di oeri'n tydi? Mead isn't as sweet as that. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Stay where you are. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. The hens have laid 8 eggs. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? What did you have for lunch? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be careful outside, the road is slippery. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Can I take a message? Alla i gymryd neges? Alla i gymryd neges? Alla i gymryd neges? Could you spell your name, please? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Get better soon. Gwellwch yn fuan. Gwellwch yn fuan. Gwellwch yn fuan. Gwellwch yn fuan. You should phone each other more often. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Have you read the press this morning? No. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? I am going to invite him. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. I'll contact you in the near future. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Is Ivanka the younger daughter? Or, is Ivanka the youngest daughter? Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. May I pinch your pen for a minute? Ga i fachu dy feiro am funud? Ga i fachu dy feiro am funud? Ga i fachu dy feiro am funud? Does one have to wear a mask to go to the bank? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Please. Os gweli di'n dda? Os gweli di'n dda? Os gweli di'n dda? She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. She was born in the 18th century. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. They have moved to the west. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. What did they have for Christmas? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? When will we go shopping next? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? When will we see you next? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Why won't you phone 'em to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Will you sit down please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Will you switch off the computer? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Did you hear the neighbor's dogs last night? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? I hate putting the dishes away. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. It's difficult for them to see the car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. Make sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. I hadn't read the message properly. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. I walked the dog. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Flecky lost her knife in Llangollen's library. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. What do you see in front of you? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Where did they go? As in where did they be? Lle fuon nhw? Lle fuon nhw? Lle fuon nhw? Who is happy to pay Clinton's bill? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Where is the King of Germany hiding? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Where is the King of New York hiding? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Don't be silly. Paid â bod yn wirion. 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 How did she arrive here? Sut gyrhaeddodd hi yma? Sut gyrhaeddodd hi yma? Sut gyrhaeddodd hi yma? I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I phoned, didn't I? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Is there something in them? No. Oes yna rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. Oes yna rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. Oes yna rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. My brother won the game. Nath 'y mrawd i ennill y gêm. Nath 'y mrawd i ennill y gêm. Nath 'y mrawd i ennill y gêm. My wife's husband doesn't want me to see her anymore. Dydy gŵr 'y ngwraig i ddim isio i mi gweld hi ddim mwy. Dydy gŵr 'y ngwraig i ddim isio i mi gweld hi ddim mwy. Dydy gŵr 'y ngwraig i ddim isio i mi gweld hi ddim mwy. She's had a tooth pulled. Mae hi wedi cael tynnu dant. Mae hi wedi cael tynnu dant. Mae hi wedi cael tynnu dant. Should I wear a wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Someone will come and help I am sure. Neith rhywun ddod i helpu dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu dwi'n siŵr. What is your favorite equation? Einstein's equation, by far. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Who has stolen the money box? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gei? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gei? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gei? How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Larry, is that red car yours? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? Look at yourself. Drycha arnat ti dy hun. Drycha arnat ti dy hun. Drycha arnat ti dy hun. When exactly did they phone? After she left or before she left? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? You are far too close. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. I love you. Dubi dubi du. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Leave the saw on the table. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. They live in North Avenue. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. This year, February will be longer than March. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. What were they intending to do? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Do you still live alone? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? It's high time for you to earth up the potatoes. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. What have you ordered? Be ti 'di ordro? Be ti 'di ordro? Be ti 'di ordro? Where is the best place to see hares in Wales? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? An eye for an eye. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Dad. The devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Don't be late. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. I will still be sleeping. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. How long have they been living in New York? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Listen to me. I am your mother. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Would Dee Allen like to leave New York? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fair play to them for coming so early. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. Google Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Can the size of the car be a problem? Yes. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Bring them to me. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Give blood and eat carrots. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. I always wear striped socks, even in the office. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Someone saw a lion in the wood. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. The prince and the princess have decided to break up. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. The vehicle tax has run out. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Where were you intending to stay? Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. How fast is she driving? Or, how fast does she drive? Pa mor gyflym mae'n dreifio? Pa mor gyflym mae'n dreifio? Pa mor gyflym mae'n dreifio? I was born in the 90s but I don't know why. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Go and scratch. Meaning, piss off. Cer i grafu. Cer i grafu. Cer i grafu. Remind me who you are. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. What is the phone number of the mayor of Bala? No idea. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? You are not the boss, are you? Dim ti 'di'r bos, naci? Dim ti 'di'r bos, naci? Dim ti 'di'r bos, naci? Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Put the money in the box. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. The Citroën was parked by the river between the two fords. Oedd y Citroen wedi'i barcio wrth yr afon rhwng y ddwy ryd? Oedd y Citroen wedi'i barcio wrth yr afon rhwng y ddwy ryd? Oedd y Citroen wedi'i barcio wrth yr afon rhwng y ddwy ryd? The next meeting will be either in August or in September. Bydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi. Bydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi. Bydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi. How about watching Vertigo for the 100th time? Good idea. Be am edrych ar Vertigo am y 100fed tro? Syniad da. Be am edrych ar Vertigo am y 100fed tro? Syniad da. Be am edrych ar Vertigo am y 100fed tro? Syniad da. This area is poorer than the others. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Were they caught? No, they were very lucky. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. He is the tallest in the family. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? I didn't see any of them. Weles i yr un ohonyn nhw. Weles i yr un ohonyn nhw. Weles i yr un ohonyn nhw. Is she crying? No, she is just laughing. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. They shouldn't look at each other. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. They won't shoot. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. What should we do regarding the dog? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglŷn â'r ci? Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Did the children hear? Glywodd y plant? Glywodd y plant? Glywodd y plant? I am sorry to hear about your loss. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. Mae'n ddrwg gen i glywed am eich colled. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Let the car start. Gad i'r car gychwyn. Gad i'r car gychwyn. Gad i'r car gychwyn. She saw her, didn't she? Yes. Mi welodd hi hi, yn do? Do. Mi welodd hi hi, yn do? Do. Mi welodd hi hi, yn do? Do. This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. We forgot to thank her. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Why don't you phone 'em to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Cadair Idris is the highest mountain. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Everybody would prefer to stay in the hall. Fasa'n well gen bawb aros yn y neuadd. Fasa'n well gen bawb aros yn y neuadd. Fasa'n well gen bawb aros yn y neuadd. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Have you fluoridated the water like I had asked you to do? Yes. Wyt ti wedi fflworideiddio'r dŵr fel o'n i 'di gofyn i ti wneud? Do. Wyt ti wedi fflworideiddio'r dŵr fel o'n i 'di gofyn i ti wneud? Do. Wyt ti wedi fflworideiddio'r dŵr fel o'n i 'di gofyn i ti wneud? Do. How much do they owe us? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? I didn't see Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. I'd like to know what happened. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. If the United States is bigger than the United Kingdom, does it mean that the United Kingdom is smaller than the United States? Yes. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. John will phone him tonight. Wneith John ffonio nhw heno. Wneith John ffonio nhw heno. Wneith John ffonio nhw heno. Ladies and gentlemen. Foneddigion a boneddigesau. Foneddigion a boneddigesau. Foneddigion a boneddigesau. May Richard use the shower after Instones? Yes. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Shut up, will you? Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Stay at home, you devils. Rhoswch adra'r diawliad. Rhoswch adra'r diawliad. Rhoswch adra'r diawliad. Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. The goose is in the oven. The goose is fearless. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddi-ofn. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddi-ofn. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddi-ofn. The oysters have escaped, but the jellyfish is still here. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. These are better than those. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Will you stop? Nei di stopio? Nei di stopio? Nei di stopio? Would I be more intelligent if I had two heads? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben? You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. There isn't such a thing as ghosts. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion.